Howdy doody pam! Croeso nôl I sianel Popt'S gyda fi, Jacob, wrth gwrs. Sdim byd yn newid fanna wrth gwrs. Haha! So heddi, mae'r fideo yn mynd I bod yn syml iawn. Ni'n gallu chillo mas, ni'n gallu relaxo, tymu bach, sa'n mynd unrhyw le. Ond, chi'n gwybod beth I wneud? Cofiwch I danysgrifio I sianel Popt'S, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Offa ni de. Heddi dwi'n mynd I bod yn neud pop culture quiz I weld faint rydw i'n gwybod am y diwylliant pop. Rydw i'n barod. Quiz, pop, culture, Jacob. Pwy perfformiodd yn hanner amser y Super Bowl eleni? Dwi yn gwybod yr ateb I hwn, Rihanna. Yes! Ni off. Cwestiwn 2. Beth yw cyfenw y teulu superhero yn y ffilm Pixar The Incredibles? Wel, nid Incredible yw e. Guess fan hyn. Jones. Y teulu pa? Come on, Jacob. Pa Kardashian sy'n newydd gyhoeddi I bod hi'n feichiog? Faint o Kardashian sy'n na? So, Kim Kardashian. Kim. Right, fi'n mynd I dweud Chloe. Courtney. Mae Taylor Swift newydd gyhoeddi ei bod hi'n dod I Gymru, wel, blwyddyn nesaf ar ei Eras Tour. Enwa pob era album. Sa'n gallu enwi un I fod yn onest, sa'n gwybod. Teenager. Taylor Swift, Fearless, o'n i'n gwybod Red, Speak Now, 1989, Reputation, Lover, Folklore, Evermore, Midnight. Stem ots, beth yw'r enw'r ddinas ffuglen lle mae Batman yn gweithredu? I'm Batman. Batman. Gotham City. Da iawn, Jacob. Beth yw enw llaw y prif gymeriad yn gyfres lyfrau dyddiadur Dripsyn, Diary of a Wimpy Kid? Sa'n gwybod? Keith Moore. Greg Heffley. Pa actor sydd yn lleisio'r cymeriad Buzz Lightyear yn Toy Story? Tim Allen. To infinity and beyond. Enwa plant Kim Kardashian I gyd. Wow, hang on nawr. Faint o plant sydd â hi? North? South? Mae 4 â hi. What? North Saint Chicago? Salm? Na, dim pwynt yna. Daeth y ffilm newydd The Little Mermaid allan yn diweddar. Beth yw enw actores Ariel? Fi ddim yn gwybod. What? Fi ddim yn gwybod unrhyw beth am ffilmiau. Pa sioe dyledu animeiddiedig, waw, sy'n dilyn anturiaethau Finn the Human a'i gyhudol Jake. Adventure Time? Fi yn gwrando. Weithiau. Beth yw enw'r côr meibion poblogaidd o Gymru sydd wedi perfformio'n fyd-eang ac wedi ryddhau albums fel Voice of the Valleys? Hang on. Only boys allowed. Only men allowed. Only men allowed. Pwy yw'r llais y tu ôl I gymeriad Elsa yn y ffilm Disney Frozen? Fi ddim yn gwybod os dwi'n dweud yn iawn. Idina Menzel? Let it go, let it go. Pwy yw awdur y gyfres lyfrau A Series of Unfortunate Events? Huh? Uh-oh. Lemony Snicket. Swn I fel Jiminy Cricket. Pwy yw'r actor sydd yn chwarae Le Fou yn y ffilm Fyw? Beauty and the Beast. A wnaeth hefyd chwarae Olaf yn Frozen, Josh Gad? Mae fe'n awesome. Pwy yw'r artist sydd ar mwyaf o streams ar Spotify ar hyn o bryd? Mae da fi 2. Harry Styles neu Taylor Swift? Fi'n mynd I dweud Taylor Swift. The Weeknd? Really? Beth yw enw llawn Adele? Yw ei enw i'n Adele rhywbeth? Adele Laurie Blue Atkins. Yn y gyfres dyledu Doctor Who, pa actor oedd yn chwarae rhan i'r 11fed Doctor? Right, fi'n nabod rai o'r Doctors. David Tennant, Matt Smith, Peter Capaldi, a fi'n mynd I dweud Matt Smith. Exterminate. Yes, come on, Jacob. Pwy yw'r actores Gymraeg sy'n chwarae Stacey yn Gavin a Stacey? Joanna Page. Wrth gwrs yw e. Sawl raglen episod o Friends sydd yna I gyd? So, 222. Mae hwnna'n loads. Pa gantores sydd yn cael ei chyfeirio ati fel the Queen of Pop? Efe Lizzo yw e?
No. Neu y fe Beyoncé. Neu Madonna. Sa'n gwybod os mae Madonna hyd yn oed ar y list. Sut o'n i'n gwybod yna? Wel, dyna ni. Right, dyma fi wedi gorffen y pop culture quiz. Fi wedi cael 10 allan o 20. Ond, cyn i chi fynd, cofiwch i danysgrifio i sianel Popt'S, roll like ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Ond, tan tro nesaf bawb, hwyl fawr! Be mae pen fi di mynd? O, fan hyn.